Merhabalar, ben uzman doktor Murat Erdoğan. İç hastalıkları ve yoğun bakım uzmanıyım. Bugün Biovent marka mekanik ventilatörün tanıtımı ve sahada karşılaşılan sık problemleriyle ilgili bir sunum yapacağız. Öncelikle sizlere volüm ACV ve volüm CMV modlarının tanıtımıyla başlayacağız. Ekran seçim alanında mod seçimini yaptıktan sonra volüm ACV ve volüm CMV seçimi bu ekrandan yapılabiliyor. Her ikisi de adından anlaşılacağı gibi hacim hedefli, volüm hedefli moddur ve zaman döngülü bir moddur. İkisi arasındaki fark, volüm CMV'de tetikleme sistemi inaktiftir. Sadece mekanik ventilatör tarafından tetiklenir. Volüm ACV'de tetikleme aktiftir. Hastanın spontane foru varsa hasta tarafından tetiklenir ve hasta adından anlaşıldığı üzere asiste ventilasyon modunda takip edilir. Eğer hastanın spontane foru yeterli olmaz ise mekanik ventilatör tetikleme devreye girer. Cihazın üzerinde baktığımız zaman parametrelerde FiO2 oksijen yüzdemizi ayarlıyor. PEEP değerimizi ayarlıyor. Pmax volüm hedefli modlarda hastanın mekaniklerine bağlı olarak oluşabilecek üst basınç değerlerini, anormal basınç değerlerini limitlemek için kullanılıyor. Buradaki değerimiz de standart değerimizde Pmax 35 cm su. V-tidal hedeflediğimiz hacim miktarı. T-inspirum süresi, akış ve soluk sayı değerlerini de buradan ayarlayabiliyoruz. Örnek olarak şimdi bu modda dikkat edilmesi gereken en önemli unsur akış hızını kullanıcı tarafından ayarlanması. Biz bunu ayarladığımız zaman, mesela bu örnekte olduğu zaman 30 litre dakikadan solunum süresini 1 saniye ayarladık, 500 cc volüm verdi. Yani hastaya 1 saniye içinde 500 cc volümü verecek 30 litre ile. Burada 30 litre dakika demek eşittir. Yani saniyede 500 cc hava verecek demek. Yani toplam değerimiz sıfırdan 1 saniye geldiği zaman hacim zaman grafiğinde birinci saniyenin sonunda biz 500 cc'ye ulaşmış olacağız. Fakat akış hızını 60 yapar isek hedef volüm miktarımıza, yani 500 cc'ye yarım saniyede geleceğiz. Burası hedef volüme ulaşma süremiz. Eğer biz T-inspirumu 1 saniye ayarladığımızı yine varsayalım. Burada kalan 0,5 saniyede inspirasyon hold olarak tanımlanıyor. Şurada inspirasyon hold yapıyoruz. Burada inspirum akışı vermeye devam ediyor. Toplam süremiz 1 saniye. Volüm, yani hedeflediğimiz tidal volüm, zamanla akış hızının çarpımı sonucu hedefimize ulaşıyoruz. Hedefimiz 500 cc, bu örnekte simülasyonda. 1 saniyede 30 litre dakika ile ulaşmaya çalışacak. 30, soluk sayımız 12, T-inspirum 1 saniye, hastaya hedeflenen tidal volümde 500 cc. Gördüğünüz gibi bu grafikte de, volüm grafiğinde, şurada gördüğünüz gibi hedef tidal volüme 1 saniyede ulaşıyor. Yani inspirum toplam 1 saniyede ve birinci saniyenin sonunda hasta 500 cc volümünü almış oluyor. Ve P peak değerimiz de 28-29 cm su civarı. İkinci örneğimizde yine hastaya 500 cc vermeye çalışıyoruz. Yine T-inspirumumuzu 1 saniye ayarladık, fakat buna ulaşma hedefimizi hızlandırmak istedik. Yani akış hızımızı 60 litre dakikaya çıkardık. Bu biraz buradaki simülasyonda da görünüyor. Kısacası volüm zaman grafiği şu hale alıyor. Yani hastamız hedeflenen tidal volümü yarım saniyede alıyor. Yarım saniyede inspirasyon hold yapıyor. Toplam T-inspirum 1 saniye olarak görünüyor. Yarım saniyede hedef ulaştık, yarım saniyede pilota yaptı. Bunu şu şekilde de, ince şekilde de burada görebilirsiniz pilotoyu. Fakat bize yan etki olarak veya bir kötü etkisi olarak hastadaki biraz önceki P peak değerimiz 28 cm sudan akış hızını artırdığımız için P peak değeri 35 cm suya çıktı. Eğer bunu akış hızını daha da artırırsak
yani 100-120 gibi durumlara çıkarırsak P-peak değerinin artması gerekiyor. Daha da artıyor. Fakat bizim cihazımızda Pmax 35 limitleyici özelliğimiz var. Yani hastanın barotravma gibi olası risklerden kaçınmak için mekanik ventilatör oluşabilecek bir basınç sapmasından korunması için kendini 35 cm suda kendini sabitliyor. Yani 35 cm'nin üzerine çıkartmıyor sistemi. Bunun da cihazın diğer bir özelliği, akıllı özellik dediğimiz özellik. Burada akış hızını, bizim sabitlediğimiz 60 litreden akış hızını 60 litreye çıktığımız zaman, bu şu anda tolere edebilir sınırda, bu cihazın özelliği akış hızını otomatik olarak azaltıyor. Pmax'ın 35'i geçmemesini sağlıyor. Ve hedef 500 cc'ye ulaşmaya çalışıyor. Bunu da sağlıyor. Fakat eğer hastanın akciğer direnç yükü çok fazla ise, P-peak değerimiz 35 cm su değil de 60'a 70'e çıkıyorsa veya biz akış hızını hem hasta kaynaklı veya kullanıcı kaynaklı 120 litre dakika çıkardığımız zaman P-peak değerlerimiz yani 50-60'lı değerlere çıkabilir. Bu durumda mekanik ventilatör hedeflenen tidal volüme ulaşamaz. Bunu da kullanıcı akış hızını ayarlarken hastanın akciğerinin direnç yüküne göre hesaplamalıdır. Gelen güncelleme ile yeni birkaç özellik daha eklendi. Burada detay modlar sekmesinde bir IE oranından bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda akıllı flow özelliği eklendi. Öncelikle akıllı flow özelliğini göstereceğim size. Burada akışımız 30'da litre dakikadan, tenspirimiz 1 saniye, 500 cc'ye ulaşıyoruz ve soluk sayımız 12. iFlow özelliğini açtığımız zaman veya akıllı akış özelliğini açtığımız zaman burada akış hızı özelliği veya kullanıcının akış hızını ayarlama yetisi ortadan kalkıyor. Bunu cihaz otomatik olarak ayarlamaya başlıyor. Kısacası bu özellikle de şu şekilde iFlow özelliğini açtığınız %50. Yani siz %50'yi seçtiğiniz zaman hedeflenen 500 cc'ye sizin belirlediğiniz 1 saniyenin %50'si süresince ulaşacak. Gördüğünüz gibi akış hızını ayarlama özelliği ortadan kalktı. Arkadan bunu sizin ayarladığınız yüzde cinsinden makine otomatik ayarlıyor. Mesela diyelim iFlow özelliğini akıllı tetik oranını %80'e getirdik. Bu ne demek? Yani %80 demek sizin T-inspirum'a ayarladığınız sürenin %80'inde, yani 1 saniyenin 0.8. saniyesinde volüm 500 cc'ye ulaşacak ve 0.2 saniye hold yapacak. Eğer inspirasyon hold yaptırmasını istemiyorsanız bunu %100'e getirirsiniz ve eğrimiz, yani hedef 500 cc volümüne 1 saniyede ulaşır. Veya %50 yaparsak 0.5 saniyede getirir. Daha sonra hold yapar. Yani kısacası akış tetiksiz, yani akıllı akış özelliği bu, yani volüm zaman eğrisinin tanjantını hesaplar. Gelen güncelleme ile yeni bir özellik daha kazandı cihaz. Siz isterseniz T-inspirum süresini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Akış hızıyla veya iFlow ile birlikte değiştirerek. İsterseniz IE oranı selection arkadan aktive ettiğiniz zaman T-inspirum değil IE oranı ayarlayabiliyorsunuz.